Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Atĩĩi ma kyama kya DCP kũvithũkĩwa nĩ maovisaa ma volisi, atongoi aa maitũla mũtĩ Kenya Kwanza kĩsanganĩ kĩĩ. Atongoi kũendeea kũtetea kĩsomo kya mana, maiweta vwia wa amanyĩw'a kũkola kĩsomo. Ruto aiweta nĩkĩ kũendeea. Mule kwenda bodaboda kũtaanĩsya na syĩthĩo na kũnenga ndaĩa syathĩ sya mathiko. Na nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa, nũkũelew'a ũndũ mũvũavũano ũlikile ĩtina wa Sifuna kũtangaasa agenda nene nĩ kũveta Ruto. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, no kũndetheesya kũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twambĩlĩlye maũvoo maitũ nĩ kana seneta wa kaunti ya Makueni, Daniel Kitonga Manzo, nĩwakosoa ĩtambya ya silikalĩ ya Kenya Kwanza ya kwambatĩa ngalama ya kĩsomo vaa nthĩ ya Kenya, vala wonany'a vwia wa kana amanyĩw'a kuma mĩsyĩ ĩla ya ũkwati wa nthĩ kũtĩĩa masomo kumana na mũvango wa kũvetangwa kwa kĩsomo kĩte ndĩvi masukulunĩ ma sekondalĩ. Nĩ ndeto ila syakwatwa mbau nĩ mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi, Doctor Maurice Wambua, ũla wendaa mbunge vamwe na maseneta kũleana na matambya ta aa ma kũvalũkya sekta ta ĩla ĩkwatĩĩa ũkwati wa nthĩ ya Kenya. Mũlei Mũlinge no kũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Aivingũa ũneeni ũũ, mũsomi na mũtaalamu wa ũtongoi, Doctor Maurice Wambua, nĩwaũya mũno ũndũ silikalĩ ĩendee kũaa ndoto sya amanyĩw'a aingĩ kwĩsĩla kwambatya ngalama sya kĩsomo. Vaa yendaa ambunge na maseneta kwĩkĩa mawalany'o ma ũndũ wa kũlainisha mũvĩa ũũ wa kĩsomo ũla ũkwoneka ũendee kũvalũka. Senator Manzo, nĩkwĩthwa mũivĩlanĩ, the level ya cost of education vala ĩvikie oyu yĩ ĩũlũ mũno vyũ. It is almost impossible. Na Rose Museo, it is almost impossible. Yu etha university fees vala ũvikie, syana syĩmaasya 70% ya Kenya maisoma. Kwoou tafadhali, endai mwĩkale mbunge ĩsu, ona etha wĩthi ũthreaten, Mheshimiwa Jessica no ũthreaten, ona ũkavanga ũkasya ũmũnthĩ ũnĩthi ndengwa vaa vangĩ maĩtĩkĩla, masya fees ũthew'e. Kĩka yĩko yĩ ndũũ, ũvalany'e kyũthi. No kyumwa kĩĩ vala minista wa kĩsomo John Mbadi ũnaumbũlile kana silikalĩ ndĩna ilovia sya kwĩana kũendeea kũkwata mbau kĩsomo kya mana sukulunĩ sya mũsingi na sya sekondalĩ. Ĩtambya ĩla yũkanĩtye na kũoleka kwa ilovia sya capitation masukulunĩ aa na kwĩkinyĩa kwa ngalama sya kĩsomo kya universities. Seneta wa Makueni Daniel Manzo wĩta ndesa kũthyũmũa kũkosoa silikalĩ ũla ũenda ũtũnga Akenya ĩvindanĩ ya ũkoloni. Ĩvindanĩ yĩĩ ndavĩtie kĩla kana kananengawa 20,000. Lakini mbesa isu nini siendee na kũtheea kwa serikali ĩno yĩvo. Nĩsyũkie 17,000. Kwakwa nĩkũlya serikali tafadhali, mbesa syĩkale 22,000 nĩ kana syana sitũ itetheke. Kana tiko nĩngĩ? Nũndũ asyai vaa ve na ũsya mwingĩ na twĩna mathĩna maingĩ. Fanya watu wote walainike, wawe sawa. Elimu ya Kenya imeharibika, ya university imekuwa juu sana. Tunataka elimu ishuke. Hata ile pesa nyingi inatumika kujenga manyumba, hamisha ingine kwa elimu, vijana wakisoma watanunua manyumba. Nzikayonĩ sya kũete ũtongoi wĩna ũmũlyo na ũĩkĩĩku kwa ene nthĩ na ũkũya mavata moo mbee, atongoi aa onthe maendaa Kenya na mũno amũika kwosa ivandĩ kwĩyandĩkĩthya ta akũni ma kula nĩ kana kwĩka ũu ũsakũaninĩ twendete wa 2027. So far, nĩtwotestĩte atongoi aingĩ na makavalũka. Na ala mavalũkĩte nĩmo tũkwenda kumya, ithyĩ tũkwenda kumya ala meũthũkũma. Lakini ala maemetwe nĩ wĩa nĩmo tũkwenda kwĩka ata? Tũkwenda ũndili amo. Kwoou, thank you very much. Na young generation yu nĩ kũtake over, Gen Z inyw'onthe mbanai, mwose kadi, mwose kula, if you want to transform this country. Tafadhali chukua kitambulisho. Saa hii ni bure, tumepigania imekuwa bure. Ya pili, chukua kadi ya kura. Ukichukua kura, ma-Gen Z waandikwe na IEBC, wawe ndio wanapigisha kura. Na ya tatu, hiyo kura tukipiga, tuchunge kura isipotee, na hakika Ruto atakuwa one term. Shida kubwa ya Kenya ni Ruto mwenyewe, si mtu mwingine. Yeye ndio shida ya kubwa ya Kenya. Maanake hata kule kwa Biblia Mordekai aliandamana, lakini hakuuawa. Kwa nini watoto wetu wanauawa? Ya mwisho, Ruto, lipa pesa yetu ya masogaleni, lipa pesa yetu ya thaki. Koti imeamua, lipa watu wetu waende hospitali, waishi maisha nyingi. Nĩmwĩsĩ Kalonzo wa Musyoka? Nĩmwamona, inyuĩ nĩmwĩsĩ nũkũtw'ĩka mũsumbĩ? Nĩmwenda Kalonzo atw'ĩke mũsumbĩ? Kana inyw'ĩ mwĩ tayalĩ ndĩi? Mwĩ tayalĩ? Nayo Ruto atĩka ata? Mũnamwĩie ata? Mũnamwĩie one kyaũ? One kyaũ? One term. Twamina vau. Ndongoi ya mwĩĩtu kaũntĩnĩ ya Makueni Mwandu Rose Museo, George Mwangangi Kavusia, MCA wa ward ya Thange Eric Katumo, na mũnyanyae wa Masongaleni Brian Nzoka nĩ katĩ wa atongoi angĩ ala mevikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Mũtongoi TV kuma Masonga, Kibwezi, kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. President William Ruto nĩwendekaa kũĩkĩĩthya kana ilovia ila ivathĩawa masukulu kwondũ wa kũkwata mbau masomo masukulunĩ ma silikalĩ syĩnaolwa kana kũvetwa. Kũatĩanĩa na livoti ila inanenganĩtwe nĩ minista mũvĩanĩ wa kĩsomo John Mbadi ya kũola ilovia isu, wĩto ũũ waumw'a nĩ mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Kamba ya Akitutu kaũntĩnĩ ya Kitui Fred Mutua, ũla waweta kana ngalama ya mĩkalĩle yĩendee na kwambata na ene nthĩ aingĩ mai na ũtonyi wa kũsomethya syana syoo nginya kĩwango kya masomo kya ĩũlũ. Lina Mũsangi na maũvoo. Ilani yetu iende mbele, haki itendeke. Ũneena ĩtina wa kwĩkĩwa ngovia ũtw'ĩka mwene kĩvĩla wa mbaĩ ya Kitutu kaũntĩnĩ ya Kitui, Fred Mutua nũwetie mbaĩ ĩĩ nĩĩkĩte kĩthito mũno kũĩkĩĩthya kana syana nĩsyasoma na kwaĩlya ũnĩ woo. Ũwete ta ũkũno mũno kwĩthĩwa ilovia ila itetheesya kwaĩlya masomo sukulunĩ sya silikalĩ syoletwe, na mũno ĩvinda yĩ ngarama ya mĩkalĩle ĩũlũ. Na maono ya masomo, tumejitolea kusupport watoto wetu wasome kwa sababu ya siku za usoni. Tuwe na viongozi, tuwe na watu wa maana katika nchi yetu, tuwe na watu wa kuilinda nchi yetu, na pia tuwe na watu ambao wanaweza kujimudu katika maisha. Na hii yote inafanyika kwa sababu ya masomo. Juzi tulipata kwenye vyombo vya habari ya kwamba school capitation imeshaondolewa. Na kuondoa school capitation, na katika nchi yetu ya Kenya, vile maisha yalivyo magumu. O ta ũu mwene kĩvĩla ũũ waweta ekali ma kaũntĩ ĩĩ na ala mekwatasya ũĩmi ta mena ũito mwingĩ kumana na mbua kua ĩte mbĩanu, katĩ wa maũmũ angĩ. Oweta kũola ilovia ii sya capitation ta ũkũno mũnene na ũla ũtonya ũtambaĩkya kĩsomo kaũntĩnĩ ii. Msimu huu hakukunyesha, watu hawana chakula, watu wana mashida ya health. Tunajua ile shida tunapata katika SHA, mahali kwingi haifanyi kazi, na kule inafanya kazi, inafanya kwa kipimo cha chini sana. Unapata mtu ni muuguzi, lakini hawezi akajimudu katika matibabu. Tunamwomba Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wa finance na education, tafadhali wasiondoe school capitation. Nchi yetu ya Kenya ina ugumu mwingi sana. O na wĩ o vo, nĩwakũlya mũsumbĩ kũsisya na kwaĩlya mũvea wa ũiiti, na ũla kwĩanana nake wĩthĩĩtwe ũte mwaĩlu na ũkenda kũĩkĩĩthya ũima wa mwĩĩ katĩ wa Akenya. Health imekuwa shida, watu wetu wanakufa katika nchi yetu ya Kenya. Tuna wazee ambao wana magonjwa tofauti, tuna wamama wakongwe, tuna widows, wale ambao hawana wazee, tuna watoto wachanga na single mothers walio na watoto wengi na hawana msaada. Twamuomba Mheshimiwa wetu Rais kwenye nchi yetu ya Kenya, tafadhali angalia mambo ya health ili nchi yetu iweze kuwa na amani, watu waweze kufurahia kuwa kwenye nchi yao, na kwa yote tutashukuru. Zaidi ya yote, tunaomba serikali yetu izidi kuchangia amani katika mikoa yote ya nchi. Tunasimamia maendeleo, tunasimamia uwiano wa taifa, na tungetaka kila mtu kwa Kenya aishi kwa njia ya amani, kutii sheria, na juu ya yote tukue matajiri na nchi iongozwe vizuri. Mambo ya mvutano, mambo ya vita, mambo ya kuuana, mambo ya chuki kwa clan yote na watu wote wa Kenya, sisi hatutaki. Tunataka nchi ya Kenya iwe ni nchi moja, watu wamoja, viongozi wamoja, na sisi wote tutoe sauti moja. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa Mwingi ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Maovisaa ma volisi ala meyovete na mĩio myai nĩmavithũkĩie atongoi kyamanĩ kya DCP mamina kuma kanisanĩ wa AIPCA Kaura ũla wĩ Kĩgumo nĩ kauntinĩ ya Murang'a, vala matũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kĩsanganĩ kĩĩ. Maiweta kana agenda yoo nene nĩ kwĩnũkya President William Ruto twavikĩte kana mwaka wa 2027. Caleb Kyalo na ĩlivoti. Mevikĩte kanisanĩ wa AIPCA Christ is the King Church kũya Kahuro, kĩlĩonĩ mbunge kya Kĩgumo, kaunti ya Murang'a, kũthaitha na athaithi ala angĩ. Aa nĩ ateti ala mamũkwataa mbau ndongoi ya kyama kya DCP matongoew'e nĩ Seneta Methu, mũyumbe Jane Kihara, Seneta Enock Wambua wa Kitui, Seneta Seki, katĩ wa ndongoi ingĩ. Ũneeninĩ woo ũkĩkũmbĩlwa nĩ kũvũa silikalĩ mbee makĩmũtũla mũtĩ kwa nzikayo syao sya kwenda kũtambaĩsya kĩsomo Kenya, ĩtina wa ũneeni wa minista wa kĩnato John Mbadi kwasya kana silikalĩ yĩna mbesa sya kũendeea kũgaramĩkĩa kĩsomo. Tunataka tukuombe, mahali ulipata Kenya, iwachie hapo. Usiturudishe nyuma tena. Ulipata masomo ikiwa ya bure, wachia hapo. Kama imekushinda, wewe wachia hapo, ili mambo ingine iendelee. Ulipata kama watoto hawauliwi hapa Kenya, wewe wachia hapo, wachana na watoto wa watu wengine. Tutangoja siku ingine, Mungu atatusaidia huko mbele. Because I must say, I went round, ngĩra andũ bottom up, bottom up. Rĩu gũtirĩ up, if anything is under, not even down. Ciana citũ nĩ gũthika tũrathika. Auditor General tayari amereveal ya kwamba zaidi ya bilioni 180, 183 billion hazijaenda kwa shule kupitia ile capitation ya serikali. Na katika Auditor General report, bado kati ya shule ambaye wamefanya sampling, 16 billion imepotea. Mimi si mzee sana, pia si kijana sana. Mimi nimesoma soma kidogo kidogo. I have never seen a government that uses guns on its own children. Yaani watoto, munaua watoto. The curse of these children, laana ya watoto na damu yao itawaandama unto your own graves. Tuongee na mzee Raila Amolo Odinga. Tumwambie, "Mzee, umefanya kazi nzuri sana miaka mingi hii ambapo umekuwa siasani. Lakini hii siasa ya sasa unayofanya, kuunga mkono mtu anayeua watoto wetu, mtu ambaye ameamua kwamba sasa masomo ya bure yataisha, Raila Amolo Odinga baba, umeharibu your legacy." Nĩ kavindanĩ kala me ĩkanisanĩ makĩumaalũka ĩtina wa ũthaithi, makomana na nguthu ya volisi vamwe na mbũlĩli, na kĩsanga kyambĩĩa. Shida ni gani? Kwa nini? Kwa nini tusipite? Kwa kavinda kangĩ, volisi nĩsyakwatĩanĩa na mbũlĩli, na vala masiĩa mũsafara wa ndongoi ii kũlika soko ũla wĩ kĩsionĩ kĩĩ, na matw'ĩkya nzeve ya kwĩtĩkya methoi vamwe na kwĩkya mavuti kwa ene nthĩ ala meĩ manambĩĩsya kũmbana kwaĩthukĩĩsya ndongoi ii. Volisi syĩtete kana ndongoi ii inengetwe mwanya wa kwĩkĩa mũkutano kĩsionĩ kĩĩ. What have we done? Mheshimiwa, shida ni gani? Tumefanya nini? Kwa nini tusie Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kĩla kĩ kĩthitũ ũthũkũminĩ wa silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩkyaweta kana nĩkĩkusĩĩisye mũvũvũano ĩtina wa mũandĩki mũnene Seneta Edwin Sifuna kũthimba ĩngĩ silikalĩ ũtheinĩ na ona kũtangaasa agenda nene oyu kwa kĩla mwene nthĩ nĩ kũvetanga President William Ruto kuma silikalĩ vamwe na silikalĩnĩ yake. Mũvũvũano ũla wĩsie kũmĩlasimĩthya ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga kwĩyumĩlya sanzũ kũvovya ũthatu wa Sifuna vamwe na anyanyae nthĩnĩ wa ODM ala methĩĩtwe mayina wathi wa silikalĩ ya broad based oyu na ona kũtangaasa ũtheinĩ kũkwata mbau ũteti ũkĩte wa kũmantha tamu wa kelĩ wa President William Ruto. Benjamin Mwaka nũkũelesya nthĩnĩ wa ĩkũmbĩ ya siasa. Kyama kya ODM na kĩla ĩtina ũnyuvani mũnene wa mwaka wa 2022 kyaĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kũmĩkelya silikalĩ yu kĩi na mũũngamo ũkũeleeka vala kyaĩle ũkomela ũkomonĩ ũmwe na silikalĩ kana kũendeea kwatũana mĩtwe na silikalĩ vakuvĩ myei ĩtano kuma kyaandĩkĩana ĩthangũnĩ na silikalĩ wĩw'ano wa kĩũthũkũmi. Mũandĩki mũnene wa kyama kĩĩ, seneta wa kaũntĩ ya Ilovi Edwin Sifuna, nĩwatangasie sanzũ kaũ wake na silikalĩ, na ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ ethĩĩtwe aimũnenga ũtukũ mũasa President William Ruto vamwe na anyanyae make nthĩnĩ wa ODM na UDA silikalĩnĩ oyu yĩ nguma ya broad based. Personally, as Sifuna, we want a government that will respect the rule of law, that will respect human rights and the dignity of the people of Kenya. Does this government do that? This government surely does not. This government is killing the people. This government does not listen to the people. This is the worst possible government. If you go back to the spirit of the constitution in 2010, this is the worst possible government we would have envisaged. It's the direct opposite of what we wanted. I want William Ruto to know that his removal from office is a national priority agenda. It is the only agenda. Because his government is totally opposed to everything that this constitution stands for. In my ranking, removing Ruto is top. It's even higher than getting a second terminal at JKIA or dualling Malaba to Mombasa. If we decide to give you one term, we will give you a term. If we decide to give you half a term, we impeach you. I mean, it is in the constitution. And you can also resign midway from public pressure. We have seen it happen. We have seen it happen that governments have collapsed under the weight of the pressure of the people. Because once people have rejected you, they have rejected you. It is a constitutional way to remove somebody midterm. Personally, if he was sent to the Senate, I would impeach him without blinking. Na mũtongoi wa ODM Raila Odinga kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwĩyumĩlye kũtetea Sifuna ailũmĩlĩĩlya ũsu nĩw'o wasya wa ODM. Wewe unakuwaje mwanachama wa ODM? Unasema baba akisema left ni left, right ni right, lakini unasimama unasema 2027 si tunaunga mtu mwingine. Baba amekutuma useme hiyo mimba? Kuna watu wanajua vile Sifuna alijipata kwa hii kiti. Hao watu, akiwemo huyu baba Raila Amolo Odinga, siku ile wataniambia, "Sifuna, sasa wewe umeanza kuwa na maadili tofauti na chama, nitawaachilia hii kiti bila fujo." Kama Sifuna ameongea, ako na haki ya kuongea. Ako na haki ya kuongea. Kama wewe unatofautiana na yeye kwa maoni, sema yako. Sema yako. Si hiyo ndio demokrasia? Na kũvikĩa oyu, amwe ma ateti nthĩnĩ wa ODM na silikalĩnĩ no maendee kũlũmĩlĩĩlya ũnyanya wa ODM na UDA ũithingithĩka oyu nginya mbee ĩvindanĩ na ĩtina wa kula nene syũkĩte sya ũsumbĩ. When he addresses the press, he could be addressing it as Senator of Nairobi or in his personal capacity. I am sure he was not addressing it as ODM because we did not send him. Na sisi tunaenda na yale mambo Raila Amolo Odinga na kiongozi, kama kiongozi wetu wa ODM na William Samoei Ruto kama kiongozi wa UDF ambao waliweka mkataba katika ukumbi wa KICC. Kwa hivyo kama wewe unakuja kuzungumza na baba amesema tuko pamoja na President William Ruto na wewe unasema kinyume, basi wewe huzungumzi kwa niaba ya chama cha ODM. Sisi tutasimama imara, tutaunga mkono serikali ya broad based. Chama chetu ni ODM, baba yetu ni Raila Amolo Odinga, watu wake mkono ni kama Junet. Sio watu wengi Kenya hii wako na tajriba kama ya mzee wetu Raila Odinga. So we support the Prime Minister as he supports the President, and we are sure that the country is safe, the country is stable. Wasya ũũ mũkalĩku kuma kwa Sifuna wĩkie kwĩkĩa vinya ũthatu wa mamilioni ma ene nthĩ vamwe na ũlei ũla kwa ĩvinda oyu wĩthĩĩtwe ũyĩĩa kana silikalĩ nĩyanangĩte vyũ ũthũkũmi sektanĩ sya vata sya silikalĩ. Mbee, kĩsomo nĩ kĩvalanĩku kuma kya mũsingi nginya sekondalĩ, nginya ona kĩla kya ĩũlũ, kĩla silikalĩ kyumwanĩ kĩĩ ĩwetie yĩitonya kũũngamĩa kĩsomo kĩte ndĩvi. The government is finding it difficult to finance each child at 22,000, in junior school at 15,000, and in primary at 1,400, because we have other competing needs for funds. We are not going to allow anyone to play around with the issue of free basic education. Stop those renovations you are doing in big offices. Direct that money into the education of the Kenyan children. Ĩngĩ, sekta ya ũiiti, mathĩna nĩmaingĩvie ĩtina wa NHIF kũvetangwa na walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA kũetwe nĩ silikalĩ ĩno. Mathĩna ma ũkwati wa nthĩ kwonza vamwe na myamũlo ya silikalĩ kũingĩanĩsya ene nthĩ na asikalĩ no kana kũsiĩĩa maandamano nĩ syĩndũ imwe ila sietete silikalĩ kelele mwingĩ mũno. Apigwe risasi miguu, aende hospitali, akienda kotini. Yes. Wasimuue, lakini wapige hii miguu ivunjike, ndio aende kotini, aende hospitali, akienda kotini. Na nishukuru Rais William Samoei Ruto. Wakati jana umesema, "Shoot, but do not kill," I want to repeat it here. In fact, shoot and kill. Na ĩvindanĩ ya oyu mĩtũkĩ, President William Ruto eonekana we mwene nĩwosete wĩa wa kũtetea silikalĩ ta kĩvalũa kyake we mwene na kwĩyumĩlya sanzũ kũlũmany'a na ateti ma ũlei ĩvindanĩ yĩĩ wathi wĩ nguma wa one term ũendee kwĩkinyĩa na kwĩvuvĩĩa mũno ikono syonthe sya nthĩ. And if it's a question of terms, the constitution already has sorted out and settled the issue of terms. Terms are limited. You can either be one term, you can be two term. Maximum. And if it is Ruto must go, tell me how you want me to go. How, what? You know? I mean, let's be honest with ourselves. What do you mean? What do you mean by Ruto must go? How do I go? Would you kindly favor us with your counter plan, with your alternative plan? Because the more I listen, the more it is sloganeering. I hear my brothers and sisters say, "Let Ruto go, then we will figure out." And we will tell you what is the alternative plan later. We cannot tell you now. To me, that sounds like the wash wash conmanship. Ũvoo ũla mũtongoi wa kyama kya DCP na ĩngĩ ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ũendee kũthoosya ndambũkanĩ yake ya kũya Amerika. Everybody in Kenya knows there's a problem. Instead of listening to the Gen Zs, the issues they are raising, abductions, extrajudicial killings, corruption, misappropriation of public resources, President says, "No, no, no, no. These people have been incited by Riggy G and Uhuru." You know, the president does not know the problem in Kenya. He has given seven reasons so far. He's a very confused person, extremely confused. William Ruto, please, can you make up your mind what ails your country? Pause for a moment. What if I am an agent of destiny for the transformation of our nation, whose promise has been delayed for far too long? Pause. Reflect. Think. Give me a chance and judge me fairly when the time comes. Just like those who were there before me, my time will come and I will go. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Maũvoo asu makonetye ĩkũmbĩ ya siasa wĩthwa ĩkomana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo wa kũeleangye kwa ũliku. Tũtambĩte ũthi ũthyũmũonĩ mwini amwe katĩ wa maũtũmani ala tũtũmĩwe nthĩnĩ wa mĩtandao yitũ. Lawrence Motambo asya serikali ya Ruto ĩthaũka na masomo nĩkĩ? Serikali ĩno nĩ lasima ĩthĩwe ya mbee kũthi tamu ũmwe nũndũ nĩ kũthaũka na ene nthĩ. One term is unstoppable. Akasyoka ĩngĩ akũlya amũika, akasya amũika ma Kenya twose ivandĩ nĩ kenda tũtonye kwĩnũkya serikali ya Ruto nũndũ ndĩkwĩw'a mwene nthĩ wa Kenya kĩla kĩkatũtethya no kwĩthĩwa na kĩvandĩ na kwosa kura. Nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, mwekasa viongozi wote wa siasa wa serikali na upinzani, wacheni matusi wakati mnapoongea na wananchi ili taifa la Kenya liende na mbele. Geoffrey Sika, ewi Mũlango, kauntinĩ ya Kitui. Akasya ene nthĩ ma Kenya meyũmbany'e kwĩnũkya serikali ĩla yĩ kĩvĩlanĩ nũndũ kĩla kĩendee nĩ nthele sya nyamũ iendee nĩ ũtiwa nĩ thayũ. Nĩ Ngusu Nzioki kuma Kamũlanĩ, kauntinĩ ya Kitui. Ndeea kumya mawoni maku kũnia maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandaonĩ wa YouTube, ũla nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, kwĩsĩla wa Facebook Mũtongoi TV, na kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ, ĩla nĩ 23915. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, onaku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu ena mbesa. By the way, na kavointi. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaombe na mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩninyo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathia va, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kĩuutani, nĩ ũndũ wetae vinya na ũtonyi. If it is not mine, tell me whose it is. Nĩ ũndũ wĩthĩawa na kũsesenga. Wakati uchaguzi ikifika, ODM itakuwa kwa kiwanja. Nĩ maũndũ ma siasa, ene nthĩ me vakuvĩ kũmaka mũtiani. Mimi nitakuja kufanya mtihani yangu, nyinyi mtasahihisha, nikipita, mimi naendelea. Akishindwa in 2027, ako tayari kukubali na atakuwa mkulima. Nisipopita, mi naenda kulima. Ve ala malikile vo na matumbũla wĩa, na ve ala makomie kĩlasinĩ. Kama mimi ndio nilikuwa nazuia maendeleo ya Ukambani, mbona haiendelei? Nĩwavingie Ruto. Kuma silikalĩ yambĩĩa ya Ruto, ndaaũka Mũkamba kwĩka maendeeo. Gen Z nĩmamwĩte kũtũma mũndũ mũsyai. Ati mumesemaje? Wewe Kasongo! Hata Ruto mwenyewe akijifanya ndiye chairman wa IEBC, Ruto must go. Namo asyai makũlw'a measya ata? Nĩseng'a na andũ angĩ o na ayũmbe, mũndũ ayũkĩla akaneenea Kalonzo. Kalonzo ti wa kĩlasi kyoo. Wavanda kĩng'ang'anĩ, ũkaketha vathei. Nĩna Kalonzo ndaaĩkĩwa interview atw'ĩke running mate wa Raila. Raila akakũlya Kalonzo we. Kĩla mbeke mũsũanĩ wayo yu. Kĩla tũkwenda twĩenda Ruto enũke. Kalonzo nĩ mũndũ wa kwĩkwatw'a. Members of Parliament iyaĩlĩte kũthi kũkũlya development kuma State House. Hakuna mtu hataki maendeleo, lakini maendeleo ipatikani Ikulu. Ĩla ũkwĩw'a ayũmbe nakwate mateka, nĩenda ũkwĩa nĩw'o. Silikalĩ ya UDA ĩoperate ya handout. Mwalea kũka, ũmũne. Nĩ ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo, wĩ nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo, vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya twĩsonga na maũvoo maitũ nĩ kana President William Ruto nĩwaweta kana silikalĩ yake yĩ mũsitalĩnĩ wa mbee kwĩkĩĩthya kĩsomo kĩte ndĩvi nĩkyaendeea, yasya kĩsomo kya mana sukulunĩ sya mũsingi nĩ aki ya kĩla mũndũ. Aineena kanisanĩ wa ACK Saint Martin's Light Industries Kariobangi mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruto nĩwongela kana silikalĩ yake nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ mĩvĩtu nĩyongelete ilovia sya kũũngamĩa kĩsomo imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ, ikaandĩka alimũ 70,000 na nĩkũandĩka angĩ 24,000 mwambĩĩonĩ wa mwaka ũkĩte wa 2026. Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩla kana silikalĩ yake nĩyũmbanĩtye kũĩkĩĩthya amanyĩw'a onthe va nthĩ ya Kenya nĩmakwata kĩsomo kya mana ũndũ vaĩlĩte na kũĩkĩĩthya kana nĩkyakwatĩkana kwa ũvũthũ. Aineenea nthĩnĩ wa kanisa wa ACK Saint Martin's Light Industries kwa Kariobangi mũsyĩnĩ wa Ilovi, mũsumbĩ nĩwaweta kana kĩsomo nokyo mũthĩnzĩo mũnene ndũa kana silikalĩ ĩtonya ũnenge amũika. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya ya kwamba free primary education katika primary na secondary ni haki ya kikatiba ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na tumehakikisha ya kwamba in the last 2 years tumefanya mambo kadhaa to make sure that education is truly universal and truly accessible. Because the commitment we have is that education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people. And that is why education must be affordable, must be accessible, must be of good quality, and must be relevant. O na wĩ o vo, nĩwaweta kana silikalĩ yake nĩendee na kũkwata mbau kĩsomo kwa kwaka ilasi masukulunĩ kũolanga amanyĩw'a kũvivinyana mũno ilasinĩ, vala ongela kũweta kana ilovi ila ivathĩwa imanyĩsyo nene va nthĩ ya Kenya, silikalĩ yake nĩvikĩte na kwongelanga kĩmantha kĩu, na ĩngĩ aweta kana mbikĩa vau, silikalĩ yake nĩyandĩkĩte alimũ 70,000 vandũ va ĩlungu ya myaka ĩlĩ mĩthelu, vala aweta kana silikalĩ yake nĩkũendeea na kũandĩka alimũ mbeange. Tumeajiri walimu zaidi. 76,000 teachers have been hired in the last 2 years. By January, we will hire another 24,000 teachers. Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma kwa sababu hakuna walimu wa kutosha. Vile vile, tumekubaliana na viongozi wa walimu, wale wa KUPPET na wale wa KNUT, ili tusiwe na mambo ya strike na tusiwe na mambo ya msukosuko kwa mambo ya elimu. We have agreed with them, we have signed a CBA up to 2029. Sasa hatutakuwa na mgogoro hapa katikati. Tunataka walimu wetu washughulike na kusomesha watoto wetu. O na wĩ o vo, mũsumbĩ nĩwongela kũweta kana silikalĩ yake nĩwĩte mawĩw'ano na alimũ kwĩsĩla syamanĩ sya kũtetea alimũ, mawĩw'ano ma mũvaka mwaka wa 2029 ala mendekethetye kũsia mĩkomo ya kĩla ĩvinda ya alimũ, ĩiweta kana silikalĩ yake nĩkwĩkĩĩthya kĩsomo nĩkyakwatĩkana kwa ũvũthũ va nthĩ ya Kenya. Tumekubaliana na wao, tutawaongezea mshahara from 6% all the way to almost 29%. O na wĩ o vo, atongoi ala metamanĩtye mũsumbĩ nĩmakũnĩa malĩvo ũthũkũmi wa silikalĩ yake, meiweta kana amũika nĩmaendee na ũkwata mawĩa ungu wa silikalĩ ya William Ruto, o tondũ makũelesya. Thank you so much for the jobs you've created for our youths yesterday. More than 20,000 were congregated yesterday in Lang'ata, na wengi wameingia kazi, wanaanza mboka kesho, si ndio? Na pia tunakushukuru sana, sana, sana kwa hii kazi ambayo inafanywa Nairobi River. Hao vijana wakiingia, wanajua ni kazi inaendelea. Na very soon, probably in a week or two, mpango inaendelea, empowerment yenye tulisema tu kama mchezo. Your Excellency, the MCAs cannot be so much grateful for you and thank you. We're just putting the groups together to make sure that every single group that has been named gets what they actually requested. You've given these people power, and I know they will always walk with you. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Amũika namo na atwai ma mota sya bodaboda nĩmendeka kũatĩĩa mĩao na kwĩvathana na mĩtuo myathe kana syĩthĩo ite na mĩsingi myaĩlu. Nĩ wĩtano kuma kwĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ ũla nĩ Stephen Mule, ũla waumanie kĩko kĩla kĩnakũsĩĩwe kyumwa kĩthelu kĩsionĩ kya Kangundo mathikonĩ ma mũtũi ũmwe wa mota sya bodaboda. Aiweta kana vai ngwatanĩo ona ĩmwe ya atwai ma bodaboda kũvĩngĩĩsa syathĩ sya mathiko kana kũvĩndũa ũthaithi ta kĩla kĩthĩĩtwe isionĩ sya kĩsũanĩ. Ũneeni wake wĩkwatwa mbau nĩ MCA wa ward ya Tala Jackson Ndaka, ũla wakũlya atongoi mbungenĩ ya katĩ maiketĩkĩle kũkwata mbau mũtalatala wa kũvinyĩĩa athũkũmi ma bodaboda na kũvĩngĩĩsa nzĩa syoo sya ũkwati. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Mule aineenea kanisanĩ wa AIC Kasinga kũya Tala aweta kana ti ũseo amũika kwĩkany'a ikundinĩ itamatethya, na mũno mũno kũete ngwatanĩo sya kũtolonga mũuo. Ayumany'a kĩko kĩla kĩnakũsĩĩwe kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko Kangundo. We understand there is freedom of association. There is freedom of worship. But I want to tell you, you have come too far. We as leaders, we are going to defend that constitution, and I, Mule, I will defend it to my grave. Because the constitution of Kenya does not allow you to deprive the family the right to send their own in a decent way. That is not the constitution of Kenya. The constitution of Kenya does not allow you to associate to cause mayhem, to cause terror to families during their funeral. Kwa hivyo nataka nikemee ile kitendo ilifanyika Kangundo ya mazishi. Vaa aiweta kana ve makundi matonyelele katĩkatĩ wa atwai ma tũmota na kũendeea na ũlikya mĩtuo kana syĩthĩo ite mbaĩlu na ite mbĩtĩkĩlye isionĩ sya ndũanĩ. That is not our culture. That is not our behavior. That is not our tradition. That is not the teaching of the church. It's the teaching of the devil. And we know you. You are trying to use the boda boda young people without their knowledge to infiltrate them, to put them into your cult, to behave people who don't understand. I want to tell the boda bodas of Kenya today from Matungulu, be aware of this cult and denounce it early before you perish with it. Ĩndĩ nũweta kana nĩvatonyeka ũyũ ũkethĩwa wĩ ũthaithi ũtaĩlĩte na waĩlĩte ũvetangwa vyũ na kũumanĩwa katĩkatĩ wa ene nthĩ. Mũthenya wa ũthikana tũnaaisye syana ilĩ. Na measya trip yonthe maendaa kũla maendaa, masyokaa ilĩ syĩ ngw'ũ. If it's not a cult, what is it? Tafadhali, ũyĩtwa ũlike association ũtesĩ syĩkawa ata, na ĩ kyaũ kĩendee nthĩnĩ, ĩkũlye, ũendete nakũ? Shakahola tu nĩyambĩĩie. Mũndũ akauma mũsyĩ kwoo Siaya, akai kĩthekanĩ Shakahola, ena syana nyanya, atethetye wĩa wĩana ũu kĩtandanĩ, na ithyũlekya syana isu siikw'a kamwe kwa kamwe kwa kamwe ka kamwe asyaĩĩsye. Anaokoiwe, mũkatialĩtye kathaũ ka Mũlũngũ, nake atakinya. Satani ekw'o. Satani ekw'o. Na we mwene, ũyĩa mũemeu. Nũndũ ĩmaendie, yu kumĩlĩla ũmũnthĩ, ũkanyusaa kĩw'ũ kwakya, nakwa ndinyw'a saa 7. Tũsisye nũũ ũla ũkũi mbee. Is this not satanic? Ũneeni wake waendany'a na wa MCA wa wodi ya Tala, ũla weta kana nayo silikalĩ ndyaĩlĩte kũendeea na ũvinyĩĩa atwai ma tũmota, na kĩndũ kĩĩ kĩtonya ũtuma malika kũndũnĩ kũtaĩlĩte no nzĩa sya kũmantha kana nzĩa sya kĩũkwati. Nũndũ mũitonya ĩvena mũndũ, mũkavena andũ onthe mwangĩie ma tũmota, mwavena, mwamavena nĩthialaa kyaũ? Kwoou Mheshimiwa Bill ĩsu yoka Senate, kindly, I can appeal to you. Lea. Na Oparanya ndaĩ vaa just the other day, ndasya aũmĩte kũ empower the small micro enterprises kũu. Boda boda is one of that sector. Mbesa isu ũnokĩte kũ empower, ose aĩve andũ asu ma boda na makĩeka na kũmanya makĩeka ũkũlya kĩndũ. And because that issue is too thorny, Mheshimiwa, we need you to address it. Nũndũ kyũkĩte mokonĩ maku. Na andũ aa maitũ ma boda matũthũu, Mheshimiwa, mekĩte ũlikany'a mboshi vavonthe. Na mena responsibility mbingĩ mũno, Mheshimiwa. Mena family, kaboda kevokela mbesa silingi 300, ongerwa ũveno ingĩ, Mheshimiwa, mũndũ ũsu ndetiana. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Ta nzĩa ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, na mũno masukulunĩ, asũvĩi ma mawĩthyũlũlũko nĩmendekethya sukulu syonthe syĩthĩwe na kũndũ kwa kwĩkya kĩko nĩ kana kũsiĩĩa kũthokoanw'a kwamo. Maineena ĩtina wa kũnengane maviva ma kwĩkĩa na kũsunga kĩko sukulunĩ wa Mavoko, ndongoi ya ikundi ĩmwe ya kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, James Kitavi, nĩwasya masukulu monthe ta maĩle kũatĩĩa mĩao ya NEMA ya kwenda kĩko kĩvathũkany'we na kwĩkĩwa mavivanĩ kĩvathũkany'o. Daniel Mwongela na ĩlivoti. Kwĩthĩna na James Kitavi, nĩ kana kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũĩkĩĩthya kana kĩko kĩinanaĩka kĩla vandũ, no nginya amanyĩw'a masukulunĩ meke ũthũĩ na mavundĩw'e ũndũ wa ũvathũkany'a kĩko na kwĩkasya kĩla kĩmwe. Syĩvo syĩndũ sya kyũma, syĩndũ sya mbaa sitima syaanĩtw'e. Countries and nations that have realized the resources that waste could be have initiated sorting and segregations at source. So even including at our homes, we need to separate the waste that we generate. Among the waste that we generate in Kenya is e-waste. E-waste has the potential to be reused. One, it has precious metals, that is gold and others. So when this waste is sorted first and then delivered to designated and NEMA licensed recycling stations, it can be recovered and therefore converted to a resource. As Kenyans, we have a tradition of not sorting waste. So even when authorities come up with solutions, we don't implement them. We don't take charge. We don't take responsibility individually over the wastes that we generate. So this impacts on the authorities, NEMA and others, to ensure that waste is appropriately treated. But once we segregate, and even NEMA has now passed a regulation that waste cannot be transported bulked together, it has to be segregated even in collection and transportation points, then it is our responsibility to ensure that this happens. So if we don't take responsibility ourselves, if whatever government authority may not have a lot of impact. Ũndũ wĩ o vo nake Sylvia Njambi nĩwaelesya kana nĩmekũendeea na ũkwatĩana na ngwatanĩo ingĩ ite sya kĩsilikalĩ kũtetheesya masukulu kũkwata syĩndũ ta ithi na kũisya ingĩ ila syĩ na mavata me kĩvathũkany'o nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana masomo nĩmaendeea nesa na amanyĩw'a kwĩtha mavundĩtw'e maũtũĩka me kĩvathũkany'o me vo aa maũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũvathany'a kĩko kĩla kyũkaa kumana na mĩkalĩle ya kĩla mũthenya. The reason why we're here today is because we're here in partnership with Oxford Press University as well as Kiseki, and in partnership for us to educate the children, for us to increase their literacy in education, and also teach them about the environment, especially in waste management. You'll realize that within this particular community, we have several Rotary clubs. And with the Rotary clubs, there are different clubs that meet different needs for different schools. So in this particular environment, this was the school that we identified, and we were able to give the donation for the books and the dustbins. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Ene nthĩ sokonĩ wa Mũkayaoni na mawĩthyũlũlũko Ĩkalakala Masinga mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa silikalĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ ngavana Wavinya Ndeti kũmakusĩsya kĩw'ũ kuma silanganĩ wa Masinga na kũvetangĩwa thĩna wamo wa kĩw'ũ isionĩ vala kĩw'ũ kĩĩ kĩkethĩawa ungu wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ. Vathũkana na vau mbeenĩ vala kĩw'ũ kĩla manatũmĩaa kĩnaumaa sokonĩ wa Masinga, ĩla nĩ kĩlomita 5 kuma sokonĩ ũsu wa Mũkayaoni. Aineena sokonĩ ũsu, MCA Mwanthi nĩwaweta kũetwa kwa kĩw'ũ kĩu isionĩ isu nĩ ũvũũkyo kwa ene nthĩ ĩtina wa kwĩtha methĩĩtwe mainyamaĩka mũno na kwambatĩsya thooa wa kĩw'ũ kĩla manatũmĩaa nĩ kambuni wa kĩw'ũ wa kuma Kitui wa Kitwasco, ĩla ĩtekũũngamĩa kĩw'ũ kĩu. Ben Mũsaũ na ĩlivoti. Tũngi wavika kũũ tũnateawa mbaũ. Ĩndĩ yu ũmũnthĩ twĩosa vaa vakuvĩ tũkwete ũnyw'a, nũndũ ti andũ onthe mena vinya wa ũlatya kĩw'ũ Masinga. Ala methĩ manatũetea vaa maitũtea mbau. Yu kwoou tũũtũnga ndaĩa nene mũno vyũ. Ona nĩkwatie myaka, twĩna myaka yu almost 30, na tũyaona ũndũ ũtũkĩie kwona wa kĩw'ũ. Lelũ witũ nĩwĩsyaile vyũ. Nye tene naumaa vaa ĩla naĩ na vinya wa ũthũkũma. Naumaa kũũ wa kyumwa ngesyũvika wĩanĩ ya katatũ. Ĩndĩ yu ĩla ngyũka ũmina wĩa nye nĩumaa o kũũ kwakya, ngai wĩanĩ o mũthenya ũsu angĩ ũthũkũma. Ngĩvika o kũla ngwendaa wĩanĩ. Kwoou nye nĩona nguruvu ĩsu yaitũ yĩ Mheshimiwa Gavana Ndeti na Mheshimiwa Mwanthi, Steve Mwanthi, nĩona nyie ethũkũmĩte na ngew'a ndaĩa nene. Na ithyĩ twĩ na ũtanu kũnyw'a, na twĩ na ũtanu mũno tondũ nyie takwa nĩnaumaa vaa ngai o Masinga, ngai ngauta kĩw'ũ ndilamu silingi 60. Na yu nĩ na ũtanu nũndũ nyie nĩuma o vaa vakuvĩ ngoka ngosa kĩw'ũ. Ndiũvoyaa ngavana akwatĩĩe o vau. Na kĩw'ũ tũiendeea na ũnyw'a ithyĩ, ko twĩ na thĩna na kĩu. Ithyĩ nĩtũngĩawa vinya mbee ũtanu, nũndũ kĩw'ũ twĩ nakyo, na twalilya vaa, Mheshimiwa, takwa nyie nĩtesaa makũyũ. Nyie nĩkũna vaa au nesa lami ngai mbaka, ngai ngalika kĩla vandũ wa mbovo onthe nĩkinyĩte nesa. Wavinya tano tena. O ũndũ Mheshimiwa watwĩie atwĩa kĩw'ũ kĩĩ nĩkĩcontrolĩtwe nĩ MCA kĩ nthĩnĩ ya ngavana witũ, na yu kĩw'ũ kĩĩ ĩla ngusanĩsyo ya Kĩtui nĩyumie. Na ithyĩ nĩtwona iw'o nũndũ ona ĩla kĩyĩkwa testing, kĩw'ũ kĩkwa testing kĩendee na ĩka atĩ, Mheshimiwa nũnookie vava na asya tambe ũnewa kĩw'ũ. O nũndũ kĩkwa testing wĩthĩe tũendee na, ithyĩ tũendee na ũnyw'a, mũkaya ũnĩ tũnyw'ĩte kĩw'ũ vandũ va syumwa itatũ, o tũendee na ũnyw'a kĩw'ũ. Na ithyĩ tũi na thĩna. Ĩvinda ĩla ngavana wookie kũu, Wavinya wookie aneenea, atavw'a issues na andũ ma Masinga, na asya nũkũdeal nakyo. Na yu twĩ na mũvea kwasya kana ũmũnthĩ kĩw'ũ tũũnyw'a kĩtamanengyetwe na andũ ma Kĩtui, kĩmanengyetwe na andũ ma Machakos County. Na nĩ kenda wĩthĩe ona itũ ta atongoi twĩ na access ya ũtongoi. Kethĩa ĩ mũveleki wa vũthũka ũkethĩa twĩneena na athũkũmi ala maitũ ma county, kĩw'ũ kĩkaseũvw'a. Kwoou mbee tũtũnge mũvea nũndũ wa kwĩthĩa ĩ breakthrough nĩnethiwe vo. Ũsu nĩw'o naĩ wĩa ũla mũnene vyũ wa ĩ kĩw'ũ kũonewa kũu Masakũ, kenda wĩthĩe kĩranĩwa na andũ ma Masakũ. Na yu contractor site ũĩ kĩvikie, andũ maendee na ũnyw'a, kĩende kũndũ kwĩtawa Kauti, kĩvĩtũke kĩende vandũ vetawa Kaploti, kĩnyuwe Nzũkĩnĩ, kĩnyuwe Wendano, na ĩndĩ kĩi mwĩso kĩanyuwe ngalĩko sya Ekalakala. Yĩthĩĩtwe ĩvyaa ta ndoto, na yu nĩnembĩthiw'e ĩ ya ũw'o, kwona andũ makwete kũenjoy na kũnyw'a kĩw'ũ vandũnĩ vaa, sokonĩ ũũ wa Mũkayaũnĩ. Vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo mũnene wa saa 1, saa 3 nĩvĩthĩwa twĩsyokethya twendee na kũmanyĩthya. Sharon Ndinda nũndethesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Betty wa Mwania.